Itinagan ti Ama. Napalabas. Binilin ni Don Leon ni Bugi nga amwen na no sino ti saan dapay nga ammo akabusor da. Inkari nga ro tinaut-uding aramiden na ti amin na pamuspusan. Tapno maamuan na no sino ti umawawag iti Don asaan nga agsasao. Iti sa bali a bangir, nagkuyog da Mayora Rugante ken Padre Simon asim mangpet iti mansyon ti pamilya Rugante. Kinuna ti padi asarungkaran na lang ni Monica, ngem ginundawayan na metten tinagdamag iti Don, no apay nga adda armado alalaki iti mansyon. Kabayatan na, napanmetten ni Hepe Salvador iti lugar a naiyawag ken kuana, tapno agpaliiw. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagang ti Ama. Saan arumbang nga da makasipot kanyak? No bilang lang tagpay so tinayawag kanyak nga impormasyon. Di taban dati papanak. Barang no makakita ko tinapimpintas apag pwesto ka. Apag iso ti kadak ditoy. Nalawag ang makitak ti aglawlaw ti pasdag apal paliiwag. Kunak tumet. Apag iso dito'y abanda. Nalawag ang makitak tinalayang na inaladan dahi tapasdek. Ay, agpaliwa ka na yung bag. Nasken ang maamuak na adda kabusor dita. Sakbay nga umawag ak iti bakap. Agan nadak lang. Narigatan. Amangan mo sakit di mat ti may sagmak. Di mo man layong baga kanyak. Akadwam kayam asumangpet ni Padre Simon. Ha? Ne, kaungat mo ka di kaadda ni Padre Simon? Saan aday tatipuntok? Di kunak. Di ka man layong pag-amumit kanyak. Akadwam asumangpet. Di magasak namin ni Jesimbaan. Kat kuna na asarungkaran na ni Monica. Ay, Isungayin kuyog kun ah. Saan mo't adakas? Saan ka di? saan met kiti? Iso na layang taadda nga minti sa baling agparparik na kanyak. May papankin ni Padre Simon. Kasanong rod mo ni ka? Agita na ka, ha? Tapno agimbag ka mitla dagos. Agyaman nagitipan ng sarungkar mo kanyak, Padre Simon. Awanan niya man na. Kinunak meten. Kaslakabsat kan. Padre, Isa madanagan akmat iti kasasad mo. saan na bali, Padre? Tanong pumigsa akon, disimbaan ti umuna asarungkara. Nudyak Mariro. 5 laeng ti adda dito'y daan a bodega. Panagkunakit kabaelak da kito'y. Syakmat! Mapanak iti dayja banda. Awaga kon iti radyo da Mendez. Kasayaatan no adda bakap ko. Diya ko nagbayag, Mayora. Nakitam dagiti magbagak nga armado. Padre Simon. Wen, Mayora. Panagkunak at adamat ti punto ni Don Leon. Kaya't na lang ang masigurado ang natalgad kayo. Padre, Ure siguro asino. Aramiden na ti amin. Tapno masigurado na lang amaya dayo iti paggad dagiti patpatig na iti biyag. Ket kasta ti panangilawlawag kanyak ni Don Leon iti amin. Iso para kada kayo matlang ter aramiden na, Mayora. Sige kakadwa. Sawarin nyo ti amin asuli da ito'y daan na pasdek. Move! Agandad kayo lang! 5 tinapaliw kong adda dito'y. Ngam 2 lang tinapatumbak. Ang mga no adda pa'y ditadag iti kakadwada. Agandad kayo! Okay ka kadila? Di nakpagdanagan, Mendez. Okay, aklang. Nasaya at no kasta. Alan Mendez, idauluan ta dagiti kakadwa nga agsawar. Taka sa damag da ito, amo. Apay bugi. Anya da ita? Diyay da na bodega. Nasarakan dagiti pulis. Anya? Di mat adapay na bating epekto si Jay. Dayta nga rod ket, amo. Sigun iti awag ti tao tayo nakalibas.
Sigurado ka no anak kumpiskaran dagiti pulis, dagiti nga epektos. Jaske, kasaluan na sarakan tatay dya bodega. Diyak matam mo, amo. Dagiti awanan pain. Bugi, kaya't ko nga amuan ti amin aditalye. Kaya't ko amamuan nuan niya talaga tinapasamak. Talaga nga main anasidag iti tunggal may sa damuni ka ken Padre Simon, Ma'am Chuna. Dayta tinadlaw kaw. Ising, Ken talaga anasingpet ni Padre Simon. Dayta ti agpaysaw. agpayso dayta, ising. Siya ka mismo ti nakapanagnak iti dayta. Ken makatulong kin ni Monica no adda dagiti nasinged ken kuana a sumarungkar. Kas kumakin ni Padre Simon. Nakita asim maranta ni Monica. Gapo iti panang sarungkar ken kuana ni Padre Simon. Nasaya at no kasta, ising. Wen, Ma'am Chuna. Isu adakkel atulong ken kuana dayta. Sigon iti initial report a resulta ti insayangkat mga investigasyon. Nasurok a 200,000 a pisos ti balor dagiti droga a naalami iti dayja a pasdak. Ay. Awan latilid a naalami. May papanitipud nung aking kuko kadagiti a droga. Gapot aging gaita. Saan mi payla nga amuno asino ti aking kuko iti dayja a pasdak. Katawan mo ti impormasyon a naalami. May papanitikin na sa asino dagiti napapatay. Kasapulan lata tinaan-anay nga investigasyon. Patsyag amaamuan minto matlaeng. No asino at talaga ti aking kukwa kadagiti nasarakan mi at droga. Naimbaglakit din ta na kumpiskaryo dagiti ibagbaga madroga, Narding. Wan nga rod, Simon. No saan nyo anak kumpiskar dagijay? Sigurado nga ado abiyag ti inosente ti dadaulen dagiti a droga. Naku namon. Iso nga agyaman akmet iti saan a nagpabigbig a color. Anya ti kayat mo sa Narding? Ada sana nagpabigbig a color nga imawag kanyak. Kat iso tinangibaga, iti may papan iti dayja addaan a bodega. Kasta gayam. Isumit la dayja a color ti atapak anang yawag iti isasangpet ti droga dito San Bartolome. Numalagip mo ti operasyon mi nga adda napapatay a kakadwak. Wan, malagip ko dayjay, Narding. Addamat lay mawag idi. Nasapa aplinano mi kadagiti kakadwak ti aramidan mi nga operasyon. Gamdak sanggasat ta saan kami ang nagbaligi. Baligi ti insayangkat mi nga operasyon. Ala, sapay la ko ma, tamakam magyo iti mabiit. No asino man ti leader dagiti napapatay iti daan a bodega. Tano makamagan ti leader. Awan ton ti parikon. Kumpirmado na mo. Nila ang Hepe Salvador, tinakainkwentro dagiti adday sa bodega. Anya, nagturiden dayjay a Hepe Salvador. Sigun itimbaga dya may sataw tayo ang nakalipas. Nakita na kanong agmaymay sa ni Hepe, adim marup ijay. Ti awanan pa in a Hepe. Talaga akarkaritan nak. Amo, Dumngeg ka iti ibagakin ka, Pogi. Kaya ko nga ipatungpalyo daytoy. Tapno mabales tayo dayjay nga agin lalaing. Agpayso tinapaliiw ni ising. Mama, Talaga nga da napintas nga epekto ti panang sarungkar ni Padre Simon ken ka. aklo nag-atalaga nga adda, mama. Mhm. Amok nga adda madanagan para kanyag. Adda mangururay iti panagimbag ko. Ngamne, aganad kalata, iha. Laglagi pam, narigrigat ti mabignat, ngam ti kasta kasasaad mo ita. Agyaman iti palakip, mama. Awanan yaman na. Naalangarudan, maturog kan, iha. Tainak matan iti silebmi kan ni Papa.
Nagsapa kayo nga adda dito'y presinto, Chief? Kinapudno namin des. Dandani kayat ko pa yan ti umay dito'y itay parbangon. Ha? Apay, Chief? Jak manam mo. Jak makaid na. Kinapudno na kat jak nakaturog. Taapay? Amkak ngamin nga mga no adda mang serak iti presinto. Kat alaan dadagiti na kumpiskar a droga. Anya? Imposible mo tinday ta, Chief. Jak manam mo. Dahil dati pagamamkak iti nagpatnag. P.O. Mendez. Jak amuno anya at talaga ti rason. Nasa paarimwarda sir yun kan bugay, Ma'am Juna. Kastagayam. Jak man lang napuutan a bimangon iti kama minilyon. Panagkuna kat adda na patag-apag nada, Ma'am. Ay, anya nga rod ngay. Kasjay mo ta talaga nilyon. Di pa yagpakada no kasjay a pumanaw anasapa. Ma'am Juna. Ay, amangan numabisin kayo, Ma'am. Ibagayo laang tamang isagana akon iti armusar. Isaganam pa'y nga umuna ti armusar ni Monica. Siya kun ti mangipan iti siledna. Matungpal, Ma'am Juna. Isumot lagayam akaslad da mangidurduron kanyak nga umay diti presinto, Narding. Simon. Anya nga minti pakadanaga munay. Imbagak matenkan ka. Jak mata mo. Ngam agtibtib bayo ak. Anya? Dahil tati agpaysa. Ket namin anon ana panagnakak. No kastoy nga agtibtib bayo ak. At dalaki di san anasaya at amapasamak. Saan ko mga min nakasta ti pampanunutam, Narding? Wah. Kumararag ka iti Diyos. Tapno mapunas ti panagdandalag. Kastala kasimple ti solusyon day ta amarikrinan. Agrobrobuatak mo ta na mapan iti munisipyo, Leon. Nasayap no kasta, Jonah. Di kan rin ingitay. Tanasapa kami ang nagbiyahe kini Bogi. Ha? Apay? Napanan nyo nga min aya? Dito ka bang ipangaili? Imawag ngamin iti rabi iti talken may iti negosyo ditoy. At darim suabas sitla ang magkidya parikot. Iso ti umay ko si kaswan. Kasta ka di. Kwan, Jonah. Alang arod, sapay la ko mata marisot adagos no anya manday ta aparikot. Isumit lagayam anasapa da arimwarkin ni Bugay, Ma'am Juna. Day tati agpaiso ising. Kinapudno na. Itay lang ay mawag kanyak ni Leon. Itay la na amwak ti makagapo. Talaga siguro adi nakakayat asingaan, Ma'am. Amuna nga main anasken ang makainanaka. Nang runa, kat nagsasaruno dagiti napasamak dito'y lugar tayaw. Kat kas inatiili tayaw. Sika ti ad-adda ang maturturan nga agtignay para kadagiti saan anam namaan apaspasamak. Pudno day tay sing. Ngamjak lamarik na ti bannog ko. Ma'am Jonah. Day tati agpaiso. Saana ka mabanbannog at tumultulong kadagiti agkasapulan. Gaputa amok no anya ti riknada. Wan matkit di ma'am. Anya day chay ising? Diyos ko, Ma'am Jonah, nagtaod day jay akanabtuog iti silid ni Monica. Anya tinapasamak ken ni Monica. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. May saada na bodega ti sinirek de Jefe Salvador. Ket baligya na kumpiskarda dagiti droga. At dapay napapatay ti Jefe adwa man nagdakdakes. Isu na laeng tawan tinaalada nga impormasyon may papan kadagitoy. Iti sabali a bangir. Ada plano ni Don Leon. Isu nga iti may sangal daw ket nasapada nagrubwat ken ni Bugi. Kabayatan na. Pagsarsaritaan da ising ken mayor arugante dagiti mapaspasamak iti ilida. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama.
Amo na nga main anas ken ama kainana kamot, ma'am. Nang runa ket nagsasaruno dagiti napasamak dito'y lugar tayaw. Ket kas inatiili tayaw. Sika ti ad-adda ama turturturan nga agtignay para kadagiti saan anam namaen apaspasamak. Pudno dayta ising. Ngam jak lamarik na ti bannog ko. Ma'am Chuna, Dayta ti agpaiso. Saan na ka mabanbannog at tumultulong ka dagiti agkasapulan. Gapo taamok no anya ti riknada. wan matkit di ma'am. Anya day chay ising? Ay, Diyos ko, Ma'am Chuna, nagtaod day jay akanabtuog iti silid ni Monica. Ha? Kartingam, amuan tano anya tinapasamak ka ni Monica. Un, ma'am, matungpal. Kasanong nga ro, Dinarding? Saan akong ngagbayag? Agyaman aktiyo umay mo dito'y presinto, Simon. Awanan niya man na. Kas itinakon-akon kan ka. Kas lang amin adda mangidordoron kanyak nga umay dito eh. Apag isugayam tiyo umay ko. Takasapulam ti kasarsaritam. Simon. Ket saan ka madanagan, Narding? Tano kasapulan nga inaldaw nga umay kasarungkaran diti presinto. Aramidak dayta. Iparpartak mo pa iti agmaneho. Buwan mayura. Monica! Monica, iha! Ma'am, saan sumungsungbat ni Monica? Sakit, saan ngagkutkut eh? Diyak kaya tamay sagmak ti anak ko. Saan mabalin, ising? Ma'am Chuna. Diyak lakit ti maaklo numatay. Saan apulos? Namnamaag nga mumunuan niya teramidam, Bugi. Wala mo. Di kayo danar. Nasayat. Kitain tayo man noan niya teramidin day jay Hepe Salvador. Amo. Natangsit nga mingkat. Agin tutured. Iso akitain tayo man ita noan niya teramidin la. Amangan numabot ang tupayen, agigam iti paltog, no kaskasano, amo. Agin lalaing lang arod no bilang tamapasamak to ti kastapugi. Amo. Talaga katawaak to. No bilang tamapasamak ti kasta. Ni Chona tumawawan. Mabitlaing tasong bata. Ma'am Chuna, nakuntak mo ka din ni Sir Leon. Wan ising. Agsubli ka nun dito'y lugar tayo, itamot lang. Ay, anya nga tanayati na pasamak kin ni Monica. Kalaat metlatan anatumba iti silid na. Diyak matam mo, ising. Ay na, sapay la kumata saan agrabe. Ay, makapada nagngamin na talaga. Panagkunakit saan arumbang agdandanag kayo, Chief? P1 Mendez. Natalgad dagiti ebidensya na ala tayo iti dayjay a lugar. Patsik asan ang mapukaw iti ayan na dagijay. Narigat ti agsigsigurado latan, P1 Mendez. Nabilag dagiti saan tayo palang amo akabusor dito'y San Bartolome. Ha? Iso asaan tayo amay baga. Noan niya ti pampanunutan de ita. Anya tinapasamak, Chona. Kalaat-latan anakangag kami ka ni ising, iti kanabtuog iti unag ti silid ni Monica. Idi napan mi kinita. Addan iti swelo ti anak ta, katawan puot na. Anya? Apay ngamin. Anya tinapasamak. Kuna ti doktor nga ang mga no pinilit na ti tumakder, nga uray no saan napay akabailan. Anya? Ay, Awan mo tinakita ti doktor apagkad. Ngam kinunana kasayaatan no agtalinaad pay laang diti ospital. Tapno maobserbaran dati kasasaad na. Anya nga tinapasamak ka ni Monica. Apay nga impanday di ospital. Kung nakasarong karak, ngam ko na madyag bambantay di balayda, ngayon taray da kano di ospital. Apay nga tan. Anya nga tinapasamak. Nakagteng kami gaya man. Mabit lang kabsat Irwar ko lang ti pagbayad ko. saan ba't agrabe tinapasamak kin ni Monica? Iso nga awan ti rumbang nga pagtanagan.
amo. Awagan dak lang Ruben. No umayak dita. Basta si kaswam ti papasikasokan ka. Sana balit at damat tilugan ni Chona ditoy. Ang mabalin niya aramaten. Amo. Tibilin ko ti si kaswam, Bogi. Kasta ti kayat kong aramiden. Nakitak ni Don Leon di talabi. Ada kasarsarita na iti telepono. Iso adya akong inasitgan. Ket nagdiretso akong dito silid ni Monica, Mayora. Anya tinapasamak. Basta naulaw latan, padre. Awan ka no mo tirumba nga pagdanagan ko na ti doktor. Ngamnas kan ama obserbaran. Nagdanagak apaman ang naamwak iti may sa kadagiti agbambantay ije balayo. Tikadda ni Monica dito ospital, Mayora. Padre, Ay, naimbaglangan. Tasan kayam agrabe ti sasada ni Monica. Ay napadre, talaga nagdanag kami kini Ma'am Chuna. Agasam nga itakla at latan ang natalimu daw ni Monica. Manang ising. Impagarup ko nga road nga ang mga nuadakit dinadagsan asakit ni Monica. Ngam na imbaglaengan, tako na ti doktor nga awan kanumat. Sigamat ngamin manang ising. Apay nagpanunot ka adagos iti negatibo. Diyak lang amin malapdan ti bakik, padre. Uray asino met siguro kat agdanag itikas di napasamak. Saan ka day? Sa bagay matkit di ha. Naimbaglangan. Tawan kayam tinakaro asakit ni Monica. Wen nga rod, padre. Kat sapay la kumata makarwar metlaeng adagos dito ospital ni Monica. Talaga na singad ni Padre Simon itanakta. Agasam ngay, tadadagos dito ospital. napan ka no ijay balay. Iso anaamuan na nga adda ditoy ni Monica. Leon, sapay la kumata saan mo nga ikan iti sabali a kaipapanan, ti kinasingad ti anak ta ka ni Padre Simon. Awan matimbagbaggak, saan ka di? Pudno nga awan tinsawang mo. Ngam kabisado kun ti kastadyar mo. Iso asya kun ti agpakpakaasikan ka, Leon. Pangaasim ko ma, tadi ka agpanunot iti madi kontra ka ni Padre Simon. Police station, hello? Hello? Asino dito eh? Oh. No asino ka man ngagsasaw iti kasta? Di nakabalan abot-butngan. No talaga kabalam nga aramidan deta. Nalakamot la siguro asapulan nak. Saan ka di? Ngamin, saan anak mat ngaglamlamang? Nakasaganak iti anyaman a plan-planwam, no asino ka man. Pinutid man ti saritaan mi. Asino nga taday nga inumawag anang ipangtakanyak? Naskan nga ganadak. Jak am mo ti kabusor ko. Iso na lakala nga ipatungpal na dayjay apang tanan. Agawid ak pailaeng, John. Siga ti makaam mo, ngamno siyak, dito yak pala ang ospital. Ardakin ka dayta. Kayat ko nga minta ginanapay. Ken kayat ko abilinan dagiti adda iji balay. Tagbantay daan ay pag. Narigaten. Ang mga nonyakit iti mapasamak. Sige, Leon. Aganad ka. Sukunan na ka ni Bugi. Saan? Taadda papasikasok kenkwada. Aramatik pa lang jay lugan mo nga dayjay parking lot, Jonah. Sige, sikat ti makaam mo. Sa bali daytan, no kastagam tinyawag daking ka. Chief. Piwan Mendez. Panagkunakat san arumbang agmay sa kaakanayon. Iso Piwan Mendez. Di nakpagdanagan. No talaga nga oras kon. Oras ko atalagan. Chief. Nakasaganak iti anyaman ang mapasama. Kas iti na ibaga kon ken ka idi pay laeng. Iti klase iti trabaho tayo. Kasingin tayon ti paggad.
Tatunggal rumar tayo. Kaya rigan na anakapisukan ti may sa asaka tayo, iti tanan. Monica, mabisit ka ka di. Anya ti marikrik nam, iha. Apay nga kakapsutak, mama. Kung ati doktor analabit anaurnungan ka iti bannog di tabagim, anak ko. Isulakit di tayo tati makagapon, no apay ako nam, anakapsot ka. Mama, Hanggang sana bale, ada ka mat iti ospital. Sigurado ang maasikaso da ka na imbag ditoy. niyaya ising. Agsublimat laeng. Binilin ko agatangan nan dagiti in reseta ti doktor nga agas mo. Taawan iti butika diti ospital. Iso adi ka agdanag. Agsublimat laeng ni isi. At di ospital ti anak ni Mayora, kunam, Simon? Unarding, naggapuak nga ro di jay. Ne, apay, anya tinapasamak. Kalat ka no natali mo daw. Isong yung hospital da. Kastagayan. Nakaumay ka man dito simbahan. Ada ka di masapol mo? Simon, nakaawat akmanen iti pangta. Anya? At day mawag kanyak. Kat kuna na nga umadani ka nun ti oras ko. Talaga na pagganti trabaho narding. Isong nga ganad ka kumakanayon. Kandi ka kumamakalipat nga umawag iti Diyos. P1 Mendez to Charlie Sierra, coming over. P1 Mendez to Charlie Sierra, coming over. Go ahead, Mendez. Ni Charlie Sierra daytoy. Over. Chief, agrespondi kami ita itinayawag a shooting incident. Ijay daan up here. Over. Okay. Sumarunwa ka dagos. Over and out. Simon, agpakada akon. Sige narding. Aganad ka kuma. Chief, madama pa lang ang tirangan. Asino nga tadagiti agpipinlandong? Saan ko pa nga mo, Chief? Inyawag lang amin timay sa concerned citizen itay. Alang rod. Agwaras tayo. Agad na tayo lang. Move! Mendez, iti day abanda. Move! Ariglado, Chief! Ijay mati pamanaka. Anya ti mapasamak ni Hepe Salvador iti daytapan nakapaltog na. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.